A través del tiempo, las flores nos acompañan en nuestras vidas. Hubo una época donde la ciencia estuvo muy cercana a la aventura, donde el descubrimiento significaba arriesgar la vida, donde solo algunos hombres eran capaces de llegar más allá de los lugares conocidos. Soy Alcides Charles Victor Murray de Silence de Orbigny. Soy científico naturalista y aventurero. Emprendí un viaje por la América y me llevó a transitar los territorios de Entre Ríos y conocer sus tierras salvajes. Una tierra que me entregó muchas especies nuevas antes desconocidas para la ciencia, que me sorprendió con maravillas y llenó mis cuadernos de información. Pero al mismo tiempo, una tierra hostil, peligrosa y llena de creencias. Estoy cruzando montes y ríos detrás de una flor, que según cuentan los indígenas del lugar, es única y brilla en la oscuridad, con luz propia, como una luciérnaga. Si puedo recolectar un espécimen así, cambiará los destinos de la botánica y de la ciencia, y llevará mi nombre por todos los tiempos. Cambiaremos paradigmas científicos y escribiremos libros. El regreso es tan complicado como la búsqueda. Pero saber que esta flor está en mis manos me da la fuerza para desandar kilómetros, cruzar ríos y selvas y volver a la civilización. Todo sacrificio en nombre de la ciencia. De pronto entendí que no todo era tan complejo, tan científico, que a las cosas importantes no hay que buscarlas tan lejos, porque están más cerca de lo que creemos. El espíritu de las flores. Desfile Aldana Piñón Cornejo.
Uno vive el pasar de los años de malos y buenos recuerdos. Pero los buenos son los que perduran y engrandecen haciendo feliz a las personas. La flor del pensamiento significa la nostalgia de extrañar a alguien. Por eso, cuando queremos hacer saber que extrañamos, regalamos esta hermosa flor. Yo pensaba mucho cuando me ausentaba de mi hogar. Necesitaba pensarlos para poder estar más cerca de ellos. Algunos partieron sin despedirse, pero quedaron guardados en mi memoria y mi corazón. Desfila Guillén Álvarez. La azucena esbelta, simple, hermosa, símbolo de la simplicidad, de la delicadeza. La encontré en unos campos del sur y me quedé por horas admirándola. Sus pétalos jugueteaban con el viento, su color naranja. Su tallo y sus hojas acintadas hacían que la mire una y otra vez. La dibujé varias veces para acordarme de ella. Y en cada línea veía la perfección. Desfila Guillén Álvarez. Sentí su perfume tan dulce y no pude dejar de buscarlo. Entré en el bosque y lo seguí por entre los árboles. Por momentos pensé que mi olfato me engañaba hasta que la encontré. Era una flor tan bella. Su color púrpura y sus pétalos aterciopelados me hicieron acordar una elegante dama. Era un placer para mis ojos observarla. La magnolia, símbolo de la elegancia y la belleza femenina. Desfila Alexia Almada. En uno de mis viajes entre los caminos la encontré, formando montoncitos blancos salpicados de amarillo. Me detuve a contemplarla. Era una hermosa flor de finos pétalos de color blanco y centro color rojo.
me imaginé una jovencita deshojando margaritas. ¿Me quiere? ¿No me quiere? Es una flor de tanta simpleza que me interesó conocer más sobre ella. Es el símbolo de la inocencia. Desfila Diana Galisset. En uno de mis viajes entre los caminos la encontré, formando montoncitos blancos salpicados de amarillo. La rosa roja es el símbolo del amor y de la pasión. Es una flor majestuosa, tiene su encanto, posee un costado sensual exquisito que ninguna otra rosa posee. Significa el amor y respeto. Ninguna flor ha sabido tocar la profundidad de tantos corazones. Evoca un sentimiento romántico. Visitando a un amigo la encontré en su palacio. Él la había elegido especialmente para adornar el lugar de paseo de su esposa. Desfila Lucía Cáceres. Cuando la vi a ella, admiré la ligereza de sus ramas y el lustre delicado de sus flores. Sus hojas verdes intenso me llamaron mucho la atención. Su aroma me hizo regresar en primavera cada año al mismo lugar para poder sentir su perfume. El jazmín es como esas personas de tan bello carácter que parecen haber venido al mundo para ser vínculo que une sociedades. Es el feliz emblema de la amabilidad. Es el turno de desfilar. Y los aplausos de ustedes. La recibimos, Priscila Velardo.
En caminos desconocidos me aventuré a buscar otras especies y encontré una tan simple, sobreviviendo sola al borde de las lagunas y algunos caminos. Su tallo largo y su flor blanca, adornada de amarillo, llamó mi atención. Hojas grandes, verdes, muy verdes. En cada casa donde la humildad es un don de las personas que la habitan, hay una planta de cala, símbolo de la humildad. Desfila ahora Paula Nan. La rosa roja es el símbolo del amor y de la pasión. Es una flor majestuosa, tiene su encanto. Posee un costado sensual exquisito que ninguna otra rosa posee. Recorriendo varios países la conocí. Fue a primera vista que me enamoré. Las lilas son flores pequeñas que en ramilletes muestran su belleza de color lila. Al verla pensé en esos amores que al verse se atraen, en ese primer beso y en ese primer te quiero. La lila es símbolo de la primera emoción de amor. Vengan los aplausos para decirle bienvenida a Juliana Cutel. Cuando uno ama a su familia, a sus amigos, a su amada, siempre es difícil emprender un viaje solo. La encontré a ella enredada entre los árboles y su perfume transportó a mis amores a mi casa, a mis seres queridos. Ese entrelazado de sus hojas, esas flores me hicieron pensar mucho en los lazos que cada uno tiene en su vida y que se fortalece con más fuerza a través de los años. La madre selva, madre de la selva, simboliza los lazos del amor. Desfila Katia Roger.
Si amas a alguien, siempre estará presente en tu corazón. Si amas y te aman, conocerás la palabra fidelidad. A ella la conocí siguiendo mis ideales, eligiendo a la gente que de verdad haría lo que sea para ayudarme. Por años busqué la belleza y la perfección, y la encontré en las flores. El alelí es una flor pequeña de tallos altos y rígidos. Simboliza la fidelidad, la belleza y la modestia de ser todos iguales. Fuerte los aplausos para recibir a Candela Case. Bella entre las bellas, colores que dominan los verdes. Ella luce radiante, llena de sabiduría. Es una planta que ha permanecido por muchas generaciones. Es símbolo de la gratitud. Mi secretario y yo hemos viajado tanto que a él estoy eternamente agradecido. Le debo tantas noches en las que su compañía era lo único que calmaba mis penas. Gratitud a esa persona que hoy es mi familia. El turno ahora del desfile de Maricel Giffrey. Esbelta amarilla. La encontré detrás de unas rocas. Ya la había visto en mis sueños. Sus largos tallos y sus hojas daban la terminación a esa bella flor que parecía una delicada campana. Es una reina entre las flores. Hay de varios colores, y su porte y su gracia hacen que esta planta sea el símbolo de la majestad. Vengan esos aplausos para recibir a Wanda Miret.